De novo, de novo, de novo. Chi te do te cote? No, alora, dolcesa, sicome no ragioni, mai no ragioni, allora ho deciso che parlerò della questione con tuo fratello, che è una persona posata, eh? Me no, no so. E parlo con tuo fratello, che lui capisce, sì. Sì, eh? Ah, anche tuo fratello ha detto che vuole spaccarmi le gambette. Ah, ma non intendeva lui, intendevo quell'altro, quello forbito, quello educato, quello, lui, sì. Ah, lui ha detto che vuole staccarmi le statine. Ma allora siete uno schiaffo alla statistica? Tre fradei tuti stronzi, eh? E no so, eh? E vuol dire che qua la mama aveva il pollice merda, sì, no so. Sì, eh? Bisogna cercare i strafanici, i giorni giusti, strafanici qua, giusto? Su la machina. Ma tu, sì, dela vecia, no? Dela vecia. Carico, scarico. Come no? Carico, scarico, carico, scarico. Carico, son carico. Go le prove, eh. Poso dimostrare. Fa sufiare, mostro. Carico, son carico. E scarico, devo andare un attimo a depositare un lingotto, e quindi scarico. Tutto giusto, Dio, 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 Dio. Devo chiudere, eh. Eco. Si verte, come ciò, ma el caro atrezi, questa machina vien portada via adeso. La porta via l'auto? Portemo via l'auto. Dela vecia? Sì, qua, carico, scarico. Se mi permeti un secondo. Mama! E te torni in deposito. Dio. Ciao, ciao. Comando, tratatela bene. Dio, Dio.